Governu liuhusi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kuarta ne'e, hatún fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu Kuartél Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste iha Caicoli, Dili. Serimónia lansamentu fatuk dahuluk ne'e akompaña husi Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, no Embaixadora Xina ba Timor-Leste, Wang Wenli. Konstrusaun obra ne'e ho andár tolu, ho orsamentu hamutuk millaun 13 resin. Konstrusaun ne'e kaer husi empreza Shanghai Construction Group Co Ltd husi Xina. Projetu ne'e hala'o ho durasaun durante tinan 2, ne'ebé sei remata iha fulan Outubru tinan 2027. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres lori Primeiru-Ministru Xanana Gusmão nia naran, agradese ba entidades hotu ne'ebé servisu hamutuk hodi dudu prosesu tomak ikus mai konsege halo edifísiu foun ba PNTL. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia naran hakarak hato'o obrigadu ba iha instituisaun sira hotu ne'ebé maka ajuda tebetebes PNTL, liuliu ba Ministériu Interiór atu bele rezolve tiha problema ida-ne'e, hodi nune'e ita bele hahú fali konstrusaun ba edifísiu foun PNTL, edifísiu ne'ebé mak sei sai hanesan ita bolu dehan katak sai símbolu ba hodi PNTL sira serví ho profisionál, ho dixiplina. Ne'e tanba ne'e maka governu tau osan para hodi bele harii edifísiu ida di'ak, hodi nune'e sira bele hala'o sira-nia servisu ho di'ak. Tuirmai mós hakarak hato'o obrigadu ba iha kompañia Shanghai, ne'ebé maka, apezar de iha problemas, ita iha problemas lubuk boot ida, ita tenke la'o kuaze 8 anos ida atu ita konsege hahú fali ohin ne'e. Mas sira mós kolabora tebetebes, ajuda tebetebes, ita konsege rezolve problemas i ita hakat ba iha konstrusaun foun ida-ne'e. Nune'e mós ba iha tékniku sira husi parte Ministériu Interiór, ba mós husi parte PNTL, ne'ebé apoiu tebetebes, ita ajuda malu para ita konsege rezolve problemas. Governante ne'e dehan, dezeñu ba edifísiu Kuartél Jerál PNTL hahú kedas iha tinan 2014 to'o tinan 2017. Ba iha governu katak konstrusaun ida-ne'e ita espera katak bele hotu iha 2027. Ohin ita haree ba, hotu iha 2027. I ita husu katak ita hotu-hotu tau matan para konstrusaun ne'e la'o ho di'ak, la'o ho kualidade, para atu nune'e sai hanesan edifísiu ida ne'ebé hodi hamahon PNTL tomak iha territóriu Timor-Leste nian, hodi bele hala'o sira-nia servisu. Kontente, kontente tebes tanba ita konsege rezolve desde 2017. Dezeñu ne'e hahú kedas 2015, 14, 15, 16. Depois mai la'o, depois mai to'o 2017, 18. Hahú, ohin Komandante Jerál temi ne'e, hahú primeiru, iha primeira pedra, lansamentu primeira pedra, mas depois la'o ba foin mak la'o lakleur, iha tiha problemas de buat ida bolu dehan fondasi ne'e, katak iha problema uitoan, entaun la konsege rezolve problema ne'e to'o até 2023, 24, mak ita konsege, governu ita konsege ajuda, governu ajuda para ita rezolve problema. I ita konsege duni ho redesign fila fali ninia fondasi ne'e para atu bele kapta ba situasaun ida, fatin ida-ne'e, ba fatin ida-ne'e para atu nune'e konstrusaun bele la'o di'ak. Tanba se ita la'o ida anteriór ne'e ita la konsege halo uma ne'e. Entaun ita konsege ho redesign foun ita rezolve problema. Iha fatin hanesan, Embaixadora Xina ba Timor-Leste, Wang Wenli, hateten ho prezensa Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian iha lansamentu projetu ida-ne'e, espera projetu ne'e bele la'o susesu. It is a great pleasure and honor to be invited to attend the launching ceremony for the construction of the PNTL building. First, on behalf of the Chinese Embassy in Timor-Leste, I would like to extend my warmest congratulations on the official commencement of this project and wish the construction goes very well and completes early. I would like to express my sincere gratitude to the Timor-Leste government for its trust in Chinese enterprises. The Shanghai Construction Group is a Chinese company with strong capabilities and extensive engineering experience. It is also one of the earliest Chinese enterprises to operate in Timor-Leste. Having been rooted in the local community for many years and undertaken a lot of projects. In the course of these constructions, Shanghai Construction Group has not only completed the project with guaranteed quality, but also actively fully fulfilled its social responsibility by hiring the local workers, which created a large number of jobs for Timor-Leste and cultivated many skilled technical personnel. I am confident that Shanghai Construction Group will continue to demonstrate the good image of Chinese enterprises, abiding by commitment, being highly efficient and professional, and will continue meticulous, organize and execute the construction, ensuring the PNTL building is completed with first-class quality and speed. The smooth implementation of this project is also inseparable from the strong support and cooperation of various departments from the Timor-Leste government. Moving forward, we hope that both sides will maintain the good momentum of cooperation, offer mutual support, and make joint efforts to make the PNTL building a new landmark in Timor-Leste. The Chinese embassy will also closely watch and provide all necessary support for this project. Iha fatin hanesan, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, agradese ba Xefe Governu, tanba bele marka prezensa iha serimónia hatuur fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu Kuartél Jerál PNTL. Naran Polísia Nasionál Timor-Leste, hanesan Komandante Jerál, ho Segundu Komandante Jerál, ho ofisiais superiór sira hotu, membru sira hotu, ami hato'o benvindu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ba konvidadu sira hotu, ne'ebé mak soe hela ita-boot sira-nia tempu, ohin bele marka prezensa iha serimónia tau fatuk dahuluk ba konstrusaun Kuartél Jerál da Polísia Nasionál de Timor-Leste. Espera katak ohin ne'e sai hanesan istória ida ke furak ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, tanba serimónia ida hanesan ne'e mós ita realiza ona iha oitavu governu iha 2020 ne'e nian. Hahú ona serimónia tau fatuk dahuluk, mas ohin ami hatene, ami fiar katak ho prezensa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, hanesan avó-nana, hanesan aman ba rai ida-ne'e ne'e, ohin ne'e bele lori duni rezultadu ida ke ami hotu hein tinan naruk nia laran, ami utiliza hela fatin ida ne'ebé maka la sufisiente, mas espera katak ohin ita hatuur fatuk dahuluk, ita marka fali prezensa iha tempu seluk, la'ós halo serimónia tau fatuk dahuluk, maibé ita halo inaugurasaun ba iha Kuartél Jerál da Polísia Nasionál Timor-Leste. Uza mós biban ida-ne'e hakarak agradese ba iha Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas, ho mós Ministru Planeamentu Estratéjia nian ne'ebé maka liuhusi ninia ema sira esforsu maka'as tebes hamutuk ho tékniku Ministériu do Interiór, ho ema hotu nia apoiu. Mezmu ke hasoru difikuldade barak, mas ohin ita bele organiza para atu nune'e bele realiza kolokasaun fatuk dahuluk ninian. Mensajen ka lia-menon ba hela ba nafatin iha ekipa tékniku sira, mezmu ke ohin orsida ita sei tau fatuk dahuluk, mas iha oin ne'ebá ita seidauk bele tama liuhusi ne'ebá. Servisu boot ida ba iha ekipa planeamentu PNTL ninian, ekipa tékniku interiór ninian, parte Ministériu Justisa ninian, ekipa ne'ebé mak durante ne'e la'o hamutuk hela, ita buka oinsá para atu nune'e ba oin ida ita atu utiliza sai hanesan entrada ba iha Kuartél Jerál PNTL nian, ita bele uza hotu para atu nune'e mobilizasaun materiál sira hodi halo konstrusaun nian, ita la'ós tama husi ne'e, mas ita tama ona husi ne'ebá. Empreza Shanghai Construction Group, nu'udar empreza Xina ne'ebé kaer ona projetu boot iha Xina, servisu ho governu lokál hodi halo konstrusaun barak, no konstrusaun ne'ebé empreza halo ho kualidade.